KAAC mahangithek indeng trok sike brakethom tara langsu Sertalin Auditorium Holalong Katalon pon. West Karbi Anglong Labor Union 1 Rongmerdan Area Committee krung sayamay kang nipon. KSA Bokojan Regional Committee inglong phwaro atum arpugimi kachepe. Aprangsi birta kilara do anuphan kardom bajirlo kardom non birta than je bangsami ojang terangpi non arju ikha birtang tonpen arbia khaya tumta mithang along ri long pat donang ji pupen karlitang rusem song singti songbe raidang ingti sarsing teron khorsing terang lapen loket he karbia riso ejangatum chingrumsi karbia ratatuma phan pangrumsi longri longpat dovek nang ji pusi kache song kang ton tederajok kedamtang Krisir kebra pokebra isi phaikuni ni phai kretrok siarni United Makers and North Kachar Hills pu Assam Sarkar atumpen pangdak ponlo lapen kedamtang Krisir kebra pokebra hini vosik ni phai ingkoi rak thomar nike Karbi Anglong District Council mati KAAC parja pongsi laso arani nang talon bom bang bomsi pini vosik ni phai ingkoi rak thom arnike ingdeng troksi kebra kithom kichok arni di putara langsu Sertalin Auditorium Holalongsi alira lonpen talon ponlo. Ada papor nerke papor KAAC Chairman Raju Tisu Ari Dengpen lama interpon. La Sophie Karbi Longri Longpat Kevan along kacepadup karditang atumaphan chikimopon. Porphai Krisia Porpen Radamai Pipadopon La Somai along Aluhia Manpen KAAC Dr. Tuliram Ronghang Manpen Gidu Karbiricho Long Sing Ronghang Deputy Speaker Dr. Numon Mumin MLA Dor Sing Ronghang MLA Bidya Sing Ingleng MLA Rup Sing Teron MEC KAAC Chairman Principal Secretary Karbi Anglong along Gidu Pregjam Kachari Pen Hamphang Songatum Chetongdun KAAC kaparlo prek jamasa hemalong chokomar atumaphan amithang asai ka chiklem pami atumaphan nong e pajirpon lapen king dongdang kedampen genius world record along amen kachet habdun thek lapen Karbi lamar janalong kachepar jandun pen kangtu yang deng an nong e kachepalong dun thek atumaphan archo pon lapen nong eta pajirpon Karbi Anglong angkang pialong kaching thur ke lele malapen ke $6 lama puthak rara tuma phan klardak pen kapachini jia phan non ke wangji ja khonga chiklo team Karbi Anglong atumpen arong tin humri damsi rong rara tuma phan ching ki chethan ponji pusi KAAC Dr. Tuliram Ronghang pen ningje pon ये नॉन के रंगी कार्बी आंगलों आरानी तुम डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के लोंग चेंग आनी kalau soalan ni katalon pon je finally di nusi talon pon ceng lo non phong bangke katalon ke ceng ke ini kan ini lo non pen talon pon ni kan ke thom kalau so katalon je udah bangke north ke do an six sidur autonomous council tumpanan hitung terameji hang pensi alang tum emethang mathang culture laso troop sevan pendak competition isi dupo laso competition dote pe nong e tai de tum pipo lake Karbi Anglong day 17 November ni sin ding claim po sir nikon bak ni thoma program do ki hola banke la pen ke organize Karbi Anglong autonomous council la isilo hinie banke July cheklo arong tin nil tum tim Karbi Anglong hin ka damji rong sara hem humri damji rong sara apan meng man ping pi sei pohopen lapen rong apasa pi bhandar pohopen pipen klengdun kleng sar ko ban pohopen arbak pen lapen ke sarma sarpimar lapen mekar ke doan klengdun kleng sar po ke doan diso yang tum pen ni tum lam chu choi government pen kelong kopi pia sayang denglo ake joy pen kelong hormu la sorong kelong PMI hempen chenglo lapen PMI hem ki pihur mane tangka poisa na hang dun
lapen reson kat nang pi hut pine tangka poisa nang hang rumah officers tum penceng lo lapen ke sega celang ye phan Narendra Modi ipon lo lak phopho tangka lo so lak phopho tangka rong so long lo malong lema lapen la sa war sai rong so long lo malong lema la hai bai jak la sa pen ka chini je phan officers ni tum long nang dunji lapen ke hok pet a siksidul raja kong iltum ke long ching a siksidul la so putha ko PPC iltum ke long ching a siksidul ma lapen ke non malom ke thanta je panchayati ras lahai ahok hialam aputha ke than rong ke pon ba social media long ke theklong lahai putha ta lamlar ke piji a phansi arong tin da menitum damji lapen ke pijar bijar arona teng pen ko son sika thali ji unji ma un e ma lahai lam putha ka menitum rat phan wai da class sa pen khanji hem prek ta me etum ka che song pen ko son sing samgin me je song long te ko son siki chunji ma lahai putha ka me rong so phan wai da class sa pen khanji bluetooth pen ke je election che phai ne re election pen ke election che phai ne election che phai ke ra tum sikang wai Karbi Longri tum sikang bai voters tum sikang bai lagi ma phan ma vote pi pipe ne phanyong sina vote nang jok je da long ne ta rem det po ta pinya bluetooth ta phan ke koi mate re election phan ke koi mate election commissioner phan ke koi pur lapen ke returning officer phan ke koi ke lake ahok kali polam nang ke nitum rar phan pachin nangi lapen ke 6 schedule paragraph 2 subparagraph 7 alam article 160 alam clause 8 alam lapen ke non akimia lo non introduce elo non July pen cheng po aprang si pasel hai la bang ke la si la so section pen pulong te nong nam ke jota ka tum han ahok he pin pen ka pang dak pen lam ra phan ke phan ta batum phan ke section 197 1D ateng pen latum phan ke ningkan ke thom alang tum phan ke hatek bengun no ningkan ke thom ke bel long le no lasi la hai pen damen non July a chiklo pen ke pancheng po laso akimia rona teng pen cheng ipo lasi hola bang ke criminal major act lo laso bang ke lasi hola so criminal major act ke non la July a chiklo ni phai si pen cheng po lasi Karbi Longri so jang tumben ke thekere tumta la hai claim clear ni hok pet pe alam ke pang dak di da ni la so puthak ni tumra da phon ke pon je phan ba ke thanam je phan si e tumbo i Sir, Karbi Rata Kari, Asbel Kupoti, Monali, Siam, the bomb, the Patuni, mori pon po ethela ke ajil ding krui pen ke je song ninkan plike par elo 1986 po lasi la ke tum ka ke cheng si ke Karbi Anglong por ke mo ke as tum ke bon pang cheng lo 12 hours घंटा क्रीनी के बॉन्ड बना को 36 आवर्स बॉन्ड लासो पी के 100 आवर्स 75 आवर्स बॉन्ड लो 100 आवर्स बॉन्ड लो लासो सी कास्कोम तुम ता को 7 डेज बॉन्ड कॉल दो लो लासोन सी वांगबोम हम प्रेगमेंट पेन की चीजे जहां तुम ता दुपिक लो धारणा दो लो प्रोसेसन दो लो लापेन के बॉन्ड कॉल दो लो लापेन ang parda chunche dat si thekong lo MOU an si sign long lo sta isia step ki chun ke tum thekong isian dengan ke kicun langsung thekong 6 pen kaso ing tuichet laso power bang el tum long lapen ang parda minil tum bang ke abhaga so jang tum heli or lo heli par phang lo heli pen che song lo lasi arm struggle kui lo lake UPS nang klang lo song truck militant dum nang klang lo MOS 1 lapen MOS 2 ta me chetok lo 2011 lapen 2021 ta MOS lamdon chetok lo samjan lamdon central government center lo ta chunche la lasi non bangke poson si chingwai chingsai pen non violence kali ta violence pen kali non violence pen ki je than pen mahatma gandhi ki japon aim prekyang asom lason sika india sadin me kapelong ason lason dak sil ta chingwai chingsai pen kape kroi mane tum kemoi pen kape kroi pen kaching ki je than pen koson sil tum song ke doan apen organization ke doan adok be Karbi Longri ke doan pen thul pak pen tu jing wai jing sai em plek an sigilong Sir, Silam, Pidia, ni li than lo la so committee long ke dodun ke la ke ini tu long ke chairman ke ni lo la pen ex MP Dr. Joindrong pida dolo
ex MP Horen Singh beta dolo non ke do boma MP Omar Singh tisota dolo lapen Dr. Dharam Singh teron ta dolo ex MLA lapen ex CM Lokson beta dolo MLA bida Singh lenga kya hai do Singh rohang rup Singh teron ta dolo lasi surjorong phara kya hai ta dolo lasi hola so teng pen nil tum chingwai ching sai bom lasi la so teng pen next akon nil tum chikluyon chu chingwai dera phi chikluyon api ko nil tum ing nipo lasi la so kang ni pen akona tum mana phin tu Pinivo signifying koiraga thomarni West Karbi Anglong Labor Union 1 tiripia tumpen bithung rengthama constituency ke parlu hampur langsu pathua klamalong West Karbi Anglong Labor Union 1 Rongmirdan area committee tumpen krungsayamai ingipon Karbiarat kachongda datum kisung ke boyalong kacherap kacheto dun thekji lapen West Karbi Anglong Labor Union 1 atum ke claim ke dam nangji lapen West Karbi Anglong Labor Union 1 la ansu se jakong kache pherang thekji aphan laso krungsayamai along RD do jotpen chethan chimumpon Labor Union Jindabad, Jindabad, Jindabad. Labor Union Jindabad, Jindabad, Jindabad. West Karbi Anglong Labor Union na chithe pangtang nang ma. West Karbi Anglong Labor Union na chithe pangtang nang ma. Labor Union na chithe pangtang nang ma. West Karbi Anglong Labor Union na kemang pacu nang ma. West Karbi Anglong Labor Union na kemang pacu nang ma. Labor Union na West Karbi Anglong Labor Union kemang pacu nang ma. Hojaya hithialong West Karbi Anglong arlupen pinang an Karbi aratatum han kacha jordonatum pinang an kisung kachetong nanga puthak alam arjulong si West Karbi Anglong Labor Union 1 atumpen kachirap dunja phanta chisik ponlo lason thak si Karbi aratatum kachong dat penching lok beha beparasai kachuklem kisung ke boyalong anta West Karbi Anglong Labor Union 1 atumpen kachirap kacheto dunja phan chisik dinglo pusi pachinipon Borthol pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta Nili akemang dam ateng pen made labang so West Karbi Long Labor Union naso akemang ateng si nitum pin ladak Central Committee lapen District Committee lapen Branch Committee tum pen sidak Area Committee along angkomri phan banglo asili tum eprang ke bangji kang thur ponji phan rong rob rong si tame litum kacheya pon thegi phan si labang so ke damtang ahut ke seng dolo asila labang so full project made ladak committee choklim ladak litum na chingrum ran so se ka chathan ke me ponje phan e prang ke bangji kang thu ponji phan sin tum ke bang podolo asi ladak area committee ya president secretary tum sitame rang tum chingrum thai por ni tum central committee tum sitame churu parlo lapan district committee mai phi tum pen ni tum gadu we chelang si pini ladak ke bang na komri phan bang lo la si litum karbing long ang kang long sitame litum lan so se litum cheya ponun pu pusini tum kama thadolo lapen nili akemang sitame lalo litum rada tum kachini bang kenang sot pu phansi litum central committee lapen district committee lapen branch committee lapen area committee ladak kedam tangapor nitum keseng padolo la si pini labang su nitum dake bang long pen kedeng pon long bang ke mesena sailo asi ke bang je por si tamini tum lanso se kedeng pon je phansi nitum kachisik padu bomlo asi ilitum ke klem tum bang ning chipat he pon klong pen le ke klem pon je phanle kadu we kar beng long ara tum si tami nitum phan nang cherap donang pu si non ke bang ji ingdeng kli West Karbi Long Labor Union amhang ke thek daga pai tari ke thomlo ningkan pli mate purun pli ke choklo asila so sitame alang letum kabori ponji phan area committee tum an pen ke bori ponji phan si tum ning ke thepon dolo la pen Karbi Long ara tum sitame letum kapre ka hawar long tum ke damji ke sing ponji phan sitame kadu ko betum tanang ma tha ponji phan si tum chuni ripon padolo netum hala han ka chojor ka cholang da ma tum hujai ta ho tum preng ta ho lahai tum ka chojor tum pinaan asar pimar tum nang chithan lo lapen alang tum ma phan text ke hangdun kopia thiluma rasi prabjin pen nilihin Labor Union District ka hin pen nili prabjin pen ka chhumri dunia phansi chisik ponlo lasi itum Karbi atum ma phan banga khai atum kopia ron pen si han chojor chod atum han kopia thisi text ke hangma la so lambang ke nili ta karudam patini dam nang kokko
nilisi kedampo alang tum han ka chojora dim ko dak ma hujai pono tum preng pono nili mithang masi dun po lase alang tum nang dun tha pu se alang tum masi na chu phalo lase nilia masi dun po KSA Bokojan Regional Committee Inglong Photum ki claim gidam lapu ansu se kapang tang pon thujia phanpura kedam tang vu signify inkoi ra hiniarni seloni jan lems IB along arpu ki mika chepe kamai inipon Lal Singh Intipen kachephem phupon amai along mai ke pha ponalam Jayanta Intipensi than pa jermi ponlo KSA atum ki claim gedam nang jia puthak la somai along che than che pari ponlo KSA Bokojan Regional Committee mai phu puthot Lal Singh Intia phansi ingwai ponthulo dun mai phu kangburati mongpen nobin rongpi chunbang Jayanta Inti rap chunbang Arun Hanse dihin chunbang Dilip Tokbi pachethang chunbang Hirol Hanse lapen bang ingkoi rage thomatuma phan klembang arpu ingwai pongsi mesen pen pachun ponlo Pinya Abirta lansi kangton lo kardom